D'ADR ass fir mech, hunn ech eng Kéier gesot, d'Medizin, déi dëst Land brauch. An dozou stinn ech. Et ass déi eenzeg politesch Kraaft, déi echt Alternativen a wierklech Reformen a méi Demokratie hei am Land kann duerchsetzen. An ech denken, dee Message kënnt eriwwer. Wa mer rezent Ëmfroe kucken, hu mer an alle Bezierker bäigeluecht un Zousproch. Dat éischt Zil ass elo, d'Wahl Juni 2009 ze gewannen, massiv bäizeleeën. An ech denken, da kënnt keng vun den anere Parteien derlaanscht, fir den demokratesche Wielerwëllen ze respektéieren. Anescht wéi den Här Bausch, deen elo schonn deklaréiert, den Här Bausch, deen elo scho fir déi gréng deklaréiert, e géif mat all Partei an am léifste mat der csv, Schläimspuer vun engem Kilometer, mee ëm Gottes Wëllen net mat der adr eng Koalitioun agoen, soe mir, komm mir kucken den Owend vum sou an souvillte Juni 2009, wat fir eng Partei hei am Land gestäerkt ginn ass. An déi Parteien, déi déi Wahle gewannen, déi solle kucke fir d'Regierung ze maachen. An do hunn ech keng Angscht. Ech denken, datt an eiser Partei mindestens genau esou vill Ministrabele sinn, wéi an deenen anere Parteien. Wa mer d'Ekipp kucken, déi elo um Rudder ass, brauche mer eis net ze schummen an net ze verstoppen.